ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay nabadawng nagmamayat dagiti mula ta abalatong ken utaw. Sapay kumata saan da madadadaal. Noon laki di timang perday. Sigurado ti mapaglakwan ta. Ikanta iti pagkalatkatan da tapno masigod. Una, inak ibaklay dagiti inala kapag kalatkat. Ta isaw ti usarin ta. Kayat mo asawan adan inalam apakalat ka. Ay una, siyak pa'y ti kunam. Saan ko anay danon di taoy? Imbatik ijayan ti kalapaw. Ala, ingka nga rod alaanan. Taga-ikak pa itigid na. Wine, inakalainay. Tagpakalatkatan. Lakay, apay nga imbulos mo ti kalding. Una, tapno agarab, masapol nga ibulos ko. Tapno mabsug akanayon, kat saan ako mutong. Angam nagadu amula dagiti kaaruba. Kasano, no dadaulan na? Uray tawan mo't dagiti ka aruba ita, adda na pananda. Nakita ka nakarikap ti balayda. Ay, sana nasayati kasta pa nagpampanunot. Kaasimot dagiti madadaulan iti mula. Apay ati mula ti sabali ti panunutem. Ti kalding takit di ati panunutem. Amang ano kumutong da. Ay, angam kababain ka dagiti kaaruba no madadaul ti mula da. Bayam dagiti ka aruba. Awan mo't lat pakairanudan kadakwada. Kahit adamat nga rod pakairanudan daken ka. Bayam ka di ida ko nakmait. Ti pagsayaatan ta, ti ipangpangruna ta. Nay, apay ngay. Kastoy mo't ti mula tatuyang. No jak agbiddaw kalding tinagarab kadagitaw. Ay sayang ti utong ken balatong ta. Awan mo ti kalding nga nadanon ko di tayo. Labit nga idinabsugdan akat pimanaw dan. Ay sayang pa'y ti sitaw ken balataw. Ninamnama nga dailakaw. Saan may takalding ti sabali at tao ti nairanaw. Sino nga tati akin kaldaing ti may nangan? Ay sinalbag kit day. Amuda nga damula. Agibulos da iti tarakanda. Makitak laeng nga dapay umay akalding ditaw. Jaklamon ti sawa. Pakipagod yuman dagiti kalding yaw ta inarab da dagiti mulamay. Imbag kidi ata saan da nga ini boss. Nakitam ka de, at ti kalding may tinagarab iti mulayaw, nana? Saan may abambantayan ti mulamay? Adaw ti pakakumikuman may. Apay nga rod apapa ipagod mo ti kalding may. Ruot mo ti kankanenda. Saan mo't ati mulayaw? Ngamangan mo ti kalding iti mula. Amangan no napandaki di inarab dagiti mula may. Sayang pay. Ay saan? Nasingpot dagiti kalding may. Saan da mangan iti mula? Kasta, saan da amang mangan iti mula? Wain, saan da kayat ti mula? Ruot lang ti kankanenda, tananakam da. Nakakita amot iti kalding at danakam na asaan amangan iti mula. Dagi nga rod kalding may. Amuda ti sao. Saan da amangan iti mula kunak tumay? Apakas na tila nga masimang pike. Kas kala napukawan. Imbagak di ta kaaruba nga ipagod da dagiti kalding da. Tamangan no kanenda dagiti mula. Nasayat may no imbagam. Tapno didan ibulos dagiti dingunda. Ay nga masurunak. Takuna nakidin nga dakanon nakam dagiti kalding da. Saan dakano amang mangan iti mula? Anya, apay adan na nakmanakaldeng. Tamo na alis yan ti mula. Iso nga rod masurunak iti dayjay akaaruba. Saan da ngagmulmula kay? Iswa di da mo ti rigat ti agmula. Awan asida iti padada tao. Ay masapol na bantayan ti mula, no kasta. Anya pa'y ngay. Ang imbes ang makatrabaho ta iti sa balay. Saanan tatimot agbantay taramidon ta. Nadamag ko akin nan kano dagiti kalding ti mula danana tuyang kantada ba daw? Saan da mo't akin nan amin? Rin naman ang dalaeng. Ken saan da nga amaw? Akalding tatinangan. Angam kaasi damay. Iso nga ipagod mo dagiti kalding. Anya nga ipagod? Kakaiso na alumuklok magda. Ipagod mo kit din. Ay, nay.
Sigurado asublyan da akanan dagiti nabatay. Saan damot nga ibusen? Dagiti la ugot ti mula dati kaninda. Win ang maapiktaran ti panagbunga da. Kumudidit ti araban ti kaldeng. Uray kumudidit. Basta saan ako mudidit ti kalding kaw. Awang parikot. Ay, unay kan. Ay, maditi kasta akababalin mo, lakay. Anya amade? Hoy, sakbay a panunutam ti sabali. Ti bukod mo apagsayaatan ti panunutam. Nay, nanatuyang. Basit mo tinyudong yung itaan natang. Ay, wan nga rod ko araw. Kasanaw kinan mo't dagiti kaldeng. Ha? Impakan mo iti kalding dagiti mulam? Kumaano kalding may? Saan mag? Anya? Kat no adda ordinansa ti barangay tayaw, anas kan amay pagud amin ading wine. At damat mangibaga asaan kano akanan ti kalding ti mula. Taruot laeng ti kanon na. Ay? No siyak ti adda mula na. Jak ipalubos nga ibulos dagiti karubak ti kalding da, nana. Kumaa ngem at damat nabangad. Di dapay agipagawd. Bayan yaw, no sumangpet ni angkel ko nga inteng, ibagak dahi tawin, nana. Ay wan man ko araw. Tapno maaksyonan. Inak ko maibaga kin ni kapitan ti may papan iti kalding ti karuba. Ngem awan mo't gayam. Apay awan pa'y lagayam. Day tamot ti kuna ni kwaraw. Heh, inton kwan matangrak dagita kaldeng no masalama akida. Saan? Barang ipaguddan tumula ang dagiti kalding da. Why? Yung kasaritak tumampay dagita akaruba. Kaano nga taya sumangpet ni kapitan ta iyuman day tol. Ita mampayasan na ngayon baga tinapanan na. Amangan no saan kayo ang nagkita sakbay apimanaw. Iso adina na ibagaken ka. Pangaasiyo man tay pagudyo ti kalding yaw, tagmulak manay ni tinatnatay. Nakapagod damat tata. Sa may sa, ibagaken ka saan akaya ti kalding mi timulam. Ruot ti kang kaninda. Ay nagsayat kiday ta kaldingay, no saan ang mga nitimula. At dangamin na kem dagiti kalding ko. No adda nakem da, saan da kumakinan dagitimula may? Nakitam ka di ati kalding ka o tinangan ka dagiti mulam. Why, nakita. Pasaray ibulos mo. Ulitak saan akayat dagiti kalding ko timulam. Mawatam tata. Yeah. Maray, naku na ni kwarog abasit kano tinyudong mo anateng, takinan dagiti kaldeng. Ay, pudno day tamaray. Nabangad nga may dagiti karuba may. Ibulos da dagiti kalding da. Kano damot ordinansa tayaw, nga awan ti bulos a kaldeng, taado matimula. Rason da asaan kano akayat ti kalding da timula. Ruot kano ti kanunda. Ay unay daytan nga ugali ti kakaaruba. Nagalas. Inton sumangpet ni kapitan. Iso ko mati makisarita. Bareng kabainda. Ay bareng Maray. Imbagaken ni kwarog apadasen na akasarita. Jakam mo no nakasaunan. Nagpuskol matiro panaday ta akaaruba. Saan nga umno tirason na? Aw, duraw. Imbag ta na sabat ka. At ako maibagakan ka. Anya data, chief? Pagsayaatan wano pagdaksan? Pagsayatan ti adanakam na. Pagdaksan may ti awan konsiderasyon na. Saan ka maawatan, chief? Ilawlawag mo man. Di met adda ordinansa tayo iti barangay. Amasapul ama ipagod ti dingwain tag perdida iti mula ti akin mula. Isumat. Pagudmat dagiti kalding ko. Uraing kakitain. Adda talida. Adda talida ka now. Hanggang saan ana ipagawd. Nakabulos da kat guyod-guyod da ti talida. Ay, naukas siguro. Isu aguyod-guyod dati talida ako nam, chief. Yay. Agmula tamanan. Ngam into nagtubaw.
Masapol abantayan tapno saan manen akanen dagita akaldeng. Kapilitan na kasta. No adda makita ka kaldeng. Iguyod ko nga ipanidya barangay hall. Mamulta ti aking kaldeng. Mayat sa ngagpaisaw tapno saan amarwam ti akin kaldeng. Ayun na. Talaga kasta ti Aramiday. Ngamsakbay ngagmulat ha. Agkali ka pa'y iti bubawon. Datay naunag. Ta iso ti pangalaan ta iti pagsibaw. Wayne, imbaga kon ken ni Sandro. Tao may nagtulungan amang kalay. Ken mangipalawa. Tamno bastante ti danom. May mayat sa nga agpaiso no nalawa. Tapno ado ti danom na. Nasao ni Sandro nga may tumulaw. Tapno makasakdon tumay. No adda kadwata a makasapol iti danaw. Masapol nga rod anaunag ken nalawa. Tapno saan tayo a maibusan. Uy, mayat ata ba daw? Nalawa kan naunag ti kinaliw a pagtaudan ti pagsibugyaw. Wayne, kwaraw. Uray adu kami ngagpasusaw. Babain iti house. Bastante lata. Asidagak lako man ditawi. Makisusupak mat iti pagsibugkaw. Ay ket anusam ti gumatang iti atid dugahos Tapno makadanon may iti ayan ti pagmulaan. Ha? Ayun ngagpaison niya. No agsisilpo ti mano arulyaw, makadanon iti pagmulmulaa. Uy, mayat timbaga matata. Wayne, kasta ti remedyo na. Kwaraw. Sige man nga raw, tagumatak man iti huskaw. Makamulak matain, tadandanom apagsibugkaw. Warog, kasla naragsak kamat nga agrubrubwat. Ay, inak gumatang iti house, tadan pagtaudan ti padanom kaw. Ay, sa dino ti pagtaudan ti danom. Nagpakali ni tata badong itinalawa kan naunag abobon. Ay, ado ti danom na. Ay, imbagman. Saan dan aparikot ti danom no kasta? Kan mayrano dak pay anday. Uray ni tata Sandraw, nagpasusukmat iti danom na ijay. Ado kayo ama iranod nga rod no kasta. Wanantay, isungayin na kung gumatang iti house. Ay na, saan mo nga ibulos dagiti kaldeng? Ado ti agriri. Bayam ida. Uray tal daw mat. Di da makita. Nga ibulos kumanan dagiti kalding kao. Uray saan da makita? No makaperdi da mo titimula. Santa mo't amula? Apay ati mula da ti panunutem. Ti pan nakabsog dagiti kalding ta tinapatag. Nga uray agdadaal da itimula? Iba ti damot ti puun ti mula. Saan damot akanin amin? Ibati da nga maperdi timula kunakmanan. Naglisi ka man kinde. Tayo na kun ibulos dagiti kalding kao. Namin adaw anak isarita ni Tata Badong nga ipagud mo. Ang amita, ibulos mo manan? Ano ko ma? Nakita nga da napananda kini Nana Tuyang. Nagkuyog da api manaw. Anya nga tatiada iti unag tinalawa abuban. Tuyang! Napay! Anya ti tantan-awam di tatawa. Mas daawak nga rad. At damay kasla tumtumpaw. Anya nga dayta. Nan, kita man. Ha? Ay, sos. Kaslamot kaldang. Ha? Kaldeng. Ay, ang mga no nagdidinurunda. Kit natin nagda iti bubon. No saan abulos dagita kaldang? Saan da kumanatin nag? Agpaisot ako nam, Tuyang. No saan nabulaws? Saan da napandita nalawa pagpasusupan iti danaw? Ala, inkaibaga iti aking kaldang. Tamapan na iyaon ti kalding na. Pag nakita ka, si kaabangad at haaw. Oh, apay ka di manayin. Tatabadong. Tay sumangpit ka may. Natanawak nga dakaldeng at tumtumpaw iti pagsibsibog may. Ha? Hingga kitain no kalding mo dagijay. Sulpeng. Anya? Kalding atumtumpaw ko na ayaw? Wen nga raw. No saan mo nga imbulaws? Saan anapan naglamais dagiti sinalbag a kaldeng? Ha? Gunggo na ti sinalbag nga aking kalding Ah. Kaasipay ti kaldeng. Ay, inakman kitain. Ay, saan kamit siguro nga gibulos iti kalding mau? No, dapay na pati Pag nakmam daytan. Rumbang ngamin asurutin nyo ti ordinansa. Amay parit ti agibulos kadagiti dingon nyo.
Ala sigay! Didan tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon Virgie Puglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects Junre. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangan.